ไงต้องอาพาธอาจารย์ต้องป่วยใช่ต้องป่วยเลยนี่เราลุ้นกับก็ทำไม่ได้ลุ้นกับครับรัดแล้วฟังเทศลูกตะก่อนนะมันมีคำถามกับทานที่หลังก็ได้แล้วสองคำเราเป็นยังไงภาวนาดีไม่ดีนะมีสงบไหมสงบค่ะเมื่อสงบก็พิจารณาร่างกายนะสงบแล้วความคิดก็ไปทั่วจริงนะแปลว่ายังไม่สงบจำไม่ออกWhat? What? Yeah, I found it. Okay. Yes, it's clear. Last time it worked. No, nothing to do. I put it over here. But, it was okay. ปีหนึ่งขนาดจบเรียกว่าจะได้กันไม่ติดก็ต้องติดตามบ้างเลยตามตำรานั้นมีผิดกันบ้างคือได้ทำตำราเราคอยฟังคอยจดจำส่วนมากเรื่องราวนั้นนู่นราวนี้ปาสุดศรัทธาอธิบายศรัทธาเป็นสายยาวเหยียดวิริยะความเพียรยังไงบ้างอุบาแล้วจนจริงขนาดอย่างนี้จบเรียกว่าจะได้กันให้ติดก็ต้องติดตามบ้างนี่เลยมีตัวอย่างเช่นศรัทธาวิริยะเป็นต้น
มันก็เป็นกันนะที่นี่จิตมันก็ไม่ค่อยจะได้ปรากฏผลในขณะที่ฟังอะไรนะในขั้นพุทธการท่านแสดงธรรมท่านฟังไม่ได้ผลในปัจจุบันด้วยให้ได้ผลในวาระต่อไปคือนำไปเป็นข้อคิดเพื่อมุ่งปฏิบัติในส่วนที่พึงปฏิบัติในวาระต่อไปด้วยที่ท่านแสดงปรากฏผลประจักษ์ก็เข้ากับหลักธรรมที่ท่านว่าการแสดงธรรมได้รับอานิสงส์5อย่างคือได้รับผล5ประการด้วยกันคือผู้ฟังธรรมย่อมจะได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยได้ยินได้ฟังมีเป็นข้อที่2สิ่งใดที่เคยได้ยินได้ฟังแล้วแต่ยังไม่เข้าใจชัดจะได้เข้าใจสิ่งนั้นชัดข้อ3จะบรรเทาความสงสัยเสียได้คือเราเคยข้องใจในเรื่องอะไรนี้เวลาท่านอธิบายไปเกี่ยวเนื่องกับสิ่งนั้นๆที่เรากำลังข้องใจอยู่เราก็เข้าใจข้อ4จะทำความเห็นถูกต้องได้คือความเห็นตามธรรมดามันเฝปีเดียวก็หลักธรรมอยู่เสมอแล้วก็จะทำความเห็นนั้นให้ถูกต้องได้ใน4ข้อนี้ก็เป็นแขนงของข้อที่5ซึ่งเป็นข้อสำคัญ5จิตผู้ฟังย่อมผ่องใสนี่เป็นหลักสำคัญมากเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งในการฟังธรรมคือจิตที่จะผ่องใสได้จิตต้องมีความสงบในขณะนั้นไม่ได้คิดเรื่องอะไรทั้งหมดนอกจากอารมณ์แห่งธรรมที่ท่านกำลังแสดงเข้าไปสัมผัสภายในจิตใจของเราแล้วรับรู้กันโดยเฉพาะในขณะนั้นจิตทำหน้าที่อันเดียวมีความรู้สึกมีความรับรู้อยู่กับบทธรรมที่ท่านแสดงไม่มีอารมณ์อะไรเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วก็ต้องเป็นความสงบขึ้นมาเมื่อจิตมีความสงบแล้วย่อมมีความผ่องใสขึ้นภายในตัวเองจิตที่ไม่สงบก็หาความผ่องใสไม่ได้จิตวุ่นวายมากมายอะไรก็ยิ่งเป็นการสั่งสมความเศร้าหมองความเดือดร้อนวุ่นวายให้แก่ตนมากมายขึ้นเพราะฉะนั้นการฟังธรรมที่เกี่ยวกับให้ได้รับผลประโยชน์นั้นควรตั้งใจคือความรู้สึกของเราไว้เฉพาะตนนี้เท่านั้นเราไม่ต้องส่งจิตออกไปภายนอกแม้ส่งมาหาผู้เทศคือเราสร้างความรู้สึกไว้ภายในตัวของเรานี้ไม่ว่าจะให้อยู่ในจุดใดก็ตามไม่สำคัญที่อยู่ในตัวของเราเป็นความรู้สึกอยู่กับตัวนี่ชื่อว่าตั้งจิตไว้ถูกต้องแล้วเพื่อรับธรรมในขณะที่ท่านแสดงเมื่อเราตั้งจิตไว้เช่นนั้นไม่ไปคาดไปหมายไม่ไปปรุงไปแต่งเรื่องอะไรที่ท่านจะเทศน์อย่างนี้มีความรู้อยู่โดยเฉพาะแล้วเราก็รับโดยเฉพาะในขณะที่ท่านแสดงไปเท่านั้นไม่ต้องไปตีความหมายอะไรมากมายกัดกรองในขณะที่ฟังจิตย่อมได้รับความสงบจิตที่มีความสงบย่อมเป็นความสุขขึ้นในขณะที่ฟังนี่เป็นผลที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะที่ฟังเทศน์ในครั้งพุทธกาลส่วนมากท่านได้รับอย่างนี้เพราะผู้เทศน์ก็เทศน์ตามหลักความจริงซึ่งมีอยู่กับตัวเราทุกคนท่านจะเทศน์เรื่องราวอะไรก็ตามมันเกี่ยวโยงกันกับตัวของเราเพราะเรื่องภายนอกกับเรื่องภายในคือตัวของเรานี้มันเป็นเรื่องคล้ายคลึงกันพูดทางโน้นก็ถูกกับตัวของเราทางนี้พูดเรื่องอะไรก็ถูกกับเราแม้จะพูดเรื่องสัตว์เรื่องบุคคลเรื่องหญิงเรื่องชายเรื่องอะไรก็ตามจะเกี่ยวโยงเข้ามาที่ตัวของเราซึ่งเป็นเหมือนกันฉะนั้นสัจธรรมจึงมีอยู่ทั่วโลกคำว่าสัจธรรมก็คือทุกข์สมุทัยเรื่องของกิเลสทุกข์ก็คือผลของกิเลสที่เกิดขึ้นมามรรคคือการประพฤติปฏิบัติตนเอง
ในทางที่ดีที่ชอบด้วยกายเราจะใจนิโรธคือการระงับดับความโกรธวายและทุกข์ทั้งหลายเสียได้ด้วยการปฏิบัติที่ถูกต้องงานนี้ในสี่อย่างนี้มีอยู่กับทุกข์เฉพาะอย่างยิ่งเรื่องทุกข์กับสมุทัยนี้เด่นมากในสัตว์ในบุคคลเพราะยังไม่มีช่องทางไม่มีอุบายไม่มีสติปัญญาที่จะแก้ไขสิ่งเหล่านี้ออกได้ด้วยเหตุนี้เองผู้ที่ถือศาสนากับผู้ไม่มีศาสนาประจำตนเลยนี้แม้จะเป็นมนุษย์เหมือนกันก็ตามความได้เปรียบเสียเปรียบจะผิดกันอยู่มากมายหลายกองความได้เปรียบคืออย่างไรผู้มีศาสนาก็คือผู้มีเครื่องยึดของใจมีหลักใจมีธรรมเป็นเครื่องยึดเพราะใจก็ต้องมีที่พึ่งร่างกายก็ต้องมีที่พึ่งถ้าเทียบแล้วก็เหมือนกับเรือนกายเรือนใจเรือนกายได้แก่สิ่งอาศัยภายนอกเช่นบ้านเรือนอาหารเครื่องนุ่งห่มอย่างนี้เป็นต้นเป็นที่อาศัยของใจส่วนธรรมคือคุณงามความดีทั้งหลายซึ่งเป็นอารมณ์หรือเป็นนามธรรมนี่เป็นที่ยึดของใจเป็นอารมณ์ของใจใจมีหลักยึดคือธรรมธรรมเป็นที่พึ่งของใจชื่อว่าเป็นผู้มีที่พึ่งทั้งสองอย่างคือมีทั้งทางกายมีทั้งทางจิตใจนี่ผู้สรุปความลงแล้วผู้ที่มีศาสนาเป็นเครื่องยึดของใจชื่อว่าเป็นผู้ได้เปรียบกับผู้ไม่มีศาสนาเฉลยเพราะผู้ไม่มีศาสนาเฉลยนั้นก็ชักจะแน่ใจไปในทางที่ว่าความสำคัญทางจิตใจไม่มีนามธรรมที่จะเป็นสาระสำคัญเพื่อจิตใจไม่มีตั้งแต่ด้านวัตถุที่เป็นที่ยึดของกายและทั้งของใจด้วยใจจึงมีความสนใจไปกับด้านวัตถุโดยหาจุดหมายปลายทางไม่ได้วัตถุพาเจริญก็จิตใจก็เข้าใจว่าเจริญวัตถุพาเสื่อมจิตใจก็เสื่อมโลกจะเจริญก็หมายถึงวัตถุมีความเจริญขึ้นเช่นตึกรามบ้านช่องโลกเสื่อมก็คือสิ่งเหล่านี้เสื่อมไปการทำมาหาที่ไม่สะดวกสบายเขาเรียกว่าโลกมันเสื่อมไปส่วนจิตใจไม่ได้คำนึงว่าเสื่อมหรือเจริญอย่างไรเมื่อจิตใจไม่มีศาสนาแล้วต้องเสื่อมอยู่วันยั่งค่ำแต่ผู้มีศาสนาเป็นเครื่องยึดเป็นเครื่องวัดจึงไม่ทราบว่าจิตใจเสื่อมหรือเจริญอย่างไรเพราะจิตใจยิ่งตามด้านวัตถุเสียหมดไม่มีโอกาสที่จะทราบได้ว่าโลกนั้นมีอยู่สองโลกโลกภายในโลกภายนอกด้านวัตถุแนะนำมาทำคือจิตใจไม่มีทางทราบได้ทราบได้แต่ด้านวัตถุอย่างเดียวจึงถือเรื่องของโลกคือด้านวัตถุนั้นเป็นความเจริญของทั้งทางร่างกายความรู้และทางจิตใจใจจึงไปยึดไปถือกับสิ่งนั้นจนใจมีด้านวัตถุเท่านั้นแล้วก็หาจุดหมายปลายทางไม่ได้หาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้เพราะเอาด้านวัตถุเป็นสัญลักษณ์ด้านวัตถุเป็นที่พึ่งของใจเมื่อถึงคราวจะเป็นจะตายขึ้นมาเจ็บไข้ได้ป่วยเช่นร่างกายของเราทรุดโทรมเกิดความเดือดร้อนวุ่นวายขึ้นมากเพราะใจของเราอยู่กับร่างกายเข้าใจว่าร่างกายนี้เป็นตัวของเราทั้งหมดไม่ได้เข้าใจว่าจิตเป็นจิตกายเป็นกายแต่เพียงอาศัยกันอยู่เท่านั้นความรู้สึกไม่ได้เป็นเช่นนี้จึงเกิดความเดือดร้อนวุ่นวายมากกว่าคนที่มีธรรมภายในใจคนนี้ที่มีศาสนาเป็นเครื่องยึดภายในใจเพราะใจไปอยู่กับวัตถุใจไปอยู่กับโลกโลกพาเจริญก็เจริญโลกพาเสื่อมก็เสื่อมคือวัตถุพาเจริญก็เจริญสังคมพาเจริญก็เจริญสังคมจะเดือดร้อนอะไรก็ตามเมื่อสังคมนิยมดังนั้นก็ถือว่าโลกเจริญทั้งที่เดือดร้อนอยู่ด้วยความสังคมที่โลกนิยมนั่นแหละเพราะทำนิยมกันนี้มันนิยมได้ทุกแง่ทุกมุมอะไรก็ตามนิยมกันได้หมดขอแต่ความชอบใจ
มีในอันใดอันนั้นจะดีไม่ดีไม่คำนึงถือเป็นความชอบเป็นความถูกต้องดีงามเป็นความเจริญขึ้นมามีเรื่องของวัตถุเป็นเช่นนี้แล้วจิตใจก็หาหลักยึดไม่ได้ตลอดไปจะเป็นคนรู้คนฉลาดแหลมคมขนาดใดก็ตามจะเป็นผู้มีฐานะดีเพียงไรก็ตามหรือยากจนเพียงไรก็ตามจะต้องหาหลักยึดไม่ได้เช่นเดียวกันเพราะไม่มีอะไรเป็นหลักยึดนอกจากวัตถุผู้ที่มีวัตถุมากมายเป็นหลักยึดนั้นก็ยึดในทางที่ผิดถือว่าสิ่งนั้นเป็นเราสิ่งนั้นเป็นของเราเสมอร่างกายก็เป็นเราอะไรเป็นของเราเสมอส่วนเราจริงๆมองไม่เห็นเพราะไม่ได้สนใจไม่รู้ไม่เข้าใจนี่จึงเจริญก็เจริญแบบลอยๆแบบตามความต้องการหมายไปเฉยแต่เวลาความเสื่อมนั้นเสื่อมจริงๆเสื่อมภายในจิตใจเกิดความเดือดร้อนจริงๆจนกระทั่งผลสุดท้ายเอาตัวไปไม่รอดหาหลักอะไรไม่ได้ทั้งนั้นวุ่นไปหมดทั้งบ้านทั้งเรือนวัตถุสิ่งของในความก็เลยกลายวุ่นไปตามๆกันกับใจที่วุ่นดวงนั้นนี่ผิดกันอย่างนี้คนที่มีศาสนากับคนที่มีศาสนาผิดกันที่ตรงนี้ทีนี้เราแยกออกมาถึงคนที่นับถือพุทธศาสนาเฉพาะอย่างยิ่งผู้ปฏิบัติศีลธรรมมีกิจภาวนาเป็นต้นจะแตกต่างกันอยู่มากมายกัดกองกับผู้ถือศาสนาทั่วไปและผู้ไม่ถือศาสนาเลยเพราะเหตุใดเพราะศาสนาท่านสอนหลายชั้นหลายภูมิชั้นใดควรที่จะปฏิบัติภูมิใดที่ควรจะปฏิบัติทำขั้นใดท่านก็สอนเช่นคนยังไม่เคยรู้จักการทำบุญให้ทานซึ่งเป็นฐานแห่งความดีในเบื้องต้นท่านก็สอนให้รู้จักการทำบุญให้ทานรักษาศีลนี่ก็เป็นความดีแต่ละอย่างซึ่งเป็นสาระของใจด้วยกันทั้งนั้นนี่เป็นขั้นของสาระคือหลักใจที่พึ่งของใจและสอนให้ยึดพระพุทโธธัมโมสังโฆนี่ก็เป็นนามธรรมอันเลิศซึ่งเป็นหลักของใจได้เช่นเดียวกันนอกจากนั้นก็เจริญจิตตภาวนาเช่นกำหนดพุทโธเป็นต้นไว้ภายในจิตในขณะที่ภาวนาหรือจะไปไหนมาไหนให้จิตมีความระลึกรู้อยู่กับคำบริกรรมนั้นๆมีพุทโธเป็นต้นก็ชื่อว่าจิตมีหลักยึดอยู่ตลอดไปตามขณะที่ตนระลึกได้หากว่าจะคลาดเคลื่อนไปบ้างเผลอไปบ้างในบางการบางเวลาแต่ก็ยังทราบอยู่ว่าที่พึ่งของใจคือพุทโธเป็นต้นนะผิดกันกับคนที่ไม่มีศาสนาเลยไม่ทราบว่าจะอะไรเป็นที่ยึดเป็นหลักของใจจิตคว้าอยู่ตามโลกตามสงสารตามด้านวัตถุต่างๆกว้างแคบเพียงไรจิตกระจายไปหมดแต่หาตัวจริงไม่ได้นี่ผิดกันที่ตรงนี้อันนี้การบำเพ็ญทางจิตใจที่เรียกว่าสาระถ้าไปเรียนหนักในเบื้องต้นเราก็กำหนดภาวนาดังที่ว่านี้เพื่อเป็นอารมณ์ของใจเพื่อใจก็จะยึดทำนั้นเป็นอารมณ์แล้วปรากฏเป็นความสงบสุขในขณะที่บำเพ็ญภาวนาที่ท่านเรียกว่าใจสงบพอใจสงบแล้วก็ปรากฏเห็นความแปลกประหลาดภายในใจของตนเองในขณะที่ใจสงบเพราะความสงบของใจก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่าใจหายยุ่งซึ่งเคยยุ่งมาแต่ก่อนด้วยอารมณ์ต่างๆในขณะนั้นไม่มีอารมณ์อะไรเข้ามารบกวนใจเลยมีแต่ความสงบแน่วแน่แล้วปรากฏเป็นความสุขเย็นใจอ่อนโยนขึ้นภายในจิตใจของตนนี่เป็นเครื่องสรุปใจอันหนึ่งที่จะให้ผู้ได้รับผลจากการภาวนาของตนนั้นมีแก่ใจมีความกระหยิ่มมีความดุดดื่นในอันที่จะบำเพ็ญตนให้ปรากฏผลมากขึ้นไปกว่านั้นโดยลำดับทีนี้ความภาคเพียรก็ย่อมมีขึ้นไปโดยลำดับเพราะความพอใจเป็นสาเหตุซึ่งเนื่องมาจากได้เห็นผลเป็นสำคัญใจก็ได้รับความสงบสุขเย็นขึ้นไปเรื่อยๆปรากฏเป็นตัวของตัวขึ้นมาเรื่อยๆตามจากด้านวัตถุนะแม้ที่สุดร่างกายที่อาศัยกันอยู่ก็ตามใจกับร่างกาย
จะไม่เป็นอันเดียวกันเลยในความรู้สึกเด่นชัดขึ้นโดยลำดับว่ากายเป็นอย่างใจเป็นอย่างในขณะที่ใจไม่สงบใจฟุ้งซ่านวุ่นวายกายก็เป็นกายอยู่เช่นนี้แต่เป็นอาการของจิตที่แสดงตัวขึ้นมาในทางที่ไม่ดีก็พยายามแก้ไขความไม่สงบของใจซึ่งเป็นความวิปริตผิดปกติธรรมดาจนกระทั่งจิตก้าวเข้าสู่ความสงบได้ก็เห็นชัดเจนว่าความกำเริบของจิตเป็นเช่นนี้การระงับดับความกำเริบได้ด้วยบทธรรมด้วยวิธีการเช่นนี้เป็นอย่างนี้ผลปรากฏเป็นความสงบสุขขึ้นมาเพราะวิธีการที่ถูกต้องเช่นนี้มีย่อมเห็นได้ชัดมีเป็นขั้นหนึ่งที่อธิบายมาถึงเรื่องสรณะของจิตคือจิตสร้างที่พึ่งสำหรับตัวเองพูดง่ายๆพูดกันอย่างนี้สร้างที่พึ่งภายนอกก็ได้สร้างเป็นกติกำลังความสามารถมาโดยลำดับเช่นสร้างบ้านสร้างเรือนตึกรามบ้านช่องสร้างที่อยู่ที่อาศัยปัจจัยอะไรหามาเพื่อบำรุงรักษาร่างกายให้เป็นไปตามความจำเป็นที่ท่านต้องการซึ่งมีอยู่ทั่วโลกแต่จะหลีกเว้นกิจการงานนี้ไปไม่ได้นี่เป็นความจำเป็นเกี่ยวกับเรื่องร่างกายนี่ความจำเป็นที่เกี่ยวกับด้านจิตใจก็บำเพ็ญดังที่กล่าวมานี้ใจก็ได้สั่งสมความดีอันเป็นสาระของตนขึ้นโดยลำดับจนกระทั่งสาระสำคัญกับใจนั้นแยกกันไม่ออกปรากฏได้อย่างชัดเจนว่านั่นเป็นนั่นนี้เป็นนี้จิตเป็นจิตนะเมื่อได้แยกถึงขนาดได้ทราบชัดว่าจิตเป็นจิตแล้วจิตต้องเด่นจิตต้องชัดเจนภายในตัวเองจากสิ่งทั้งหลายไม่เป็นอันเดียวกันเมื่อเราพยายามสร้างความสงบของจิตให้มากเพียงไรความแสดงออกของจิตในอาการต่างๆเราก็จะทราบไปในขณะเดียวกันว่าแสดงออกในทางถูกหรือทางผิดถ้าเป็นทางผิดก็รีบแก้ไขทันทีถ้าเป็นทางถูกก็ส่งเสริมให้มีความเย็นขึ้นด้วยอุบายเช่นนั้นเช่นนั้นนี่คือการสร้างฐานของจิตการสร้างที่ถูกของจิตด้วยอำนาจแห่งธรรมหรือด้วยอำนาจแห่งคุณงามความดีทั้งหลายมีที่กล่าวภาวนาเป็นต้นสร้างโดยลำดับพิจารณาแยกแยะออกให้เห็นชัดเจนจิตมีความเกี่ยวเนื่องมีความสัมผัสสัมพันธ์มีความติดพันกับสิ่งใดพยายามแยกสิ่งนั้นกับจิตแยกจิตกับสิ่งนั้นเทียบเทียงกันให้ได้สัดได้ส่วนจนเป็นที่เข้าใจด้วยเหตุผลแล้วปล่อยวางกันเข้ามาเป็นลำดับยิ่งเป็นการสร้างจิตให้มีความแน่นหนามั่นคงแก่ตัวเองขึ้นเป็นขั้นชั้นนี่เป็นอย่างนี้การสร้างจิตแล้วสร้างเท่าไรสติปัญสร้างด้วยสติปัญญาสร้างมากเท่าไรสติปัญญายิ่งแตกฐานเฉลียวฉลาดรอบตัวทันกับอาการของจิตที่แสดงออกจะไปหลงในแง่ในมุมใดแม้ที่สุดความคิดความปรุงของตนหลอกลวงตนด้วยวิธีใดก็ทราบก็ใช้สติปัญญาตามต้อนหรือแก้ไขความจำปองของสังขารคือความคิดปรุงต่างๆหรือสัญญาความหมายต่างๆอันเป็นเรื่องหลอกลวงตัวเองนั้นให้หายไปโดยลำดับมีแต่สติปัญญาเป็นเครื่องการกรองสิ่งเหล่านี้อยู่โดยสม่ำเสมอจิตก็ยิ่งแนบแน่นเข้าไปมีหลักฐานมั่นคงเข้าไปเป็นชั้นนอกจากนั้นแล้วยังจะสามารถทราบในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตนรอบด้านเฉพาะอย่างยิ่งคือขันธ์ห้านะขันธ์ห้ามีอะไรขันธ์ห้ามีเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะตามหลักธรรมดาของสามัญทั่วไปแล้วขันธ์ห้ากับเรามันเป็นอันเดียวกันขันธ์ห้ากับคนมันเป็นอันเดียวกันคนกับขันธ์ห้าเป็นอันเดียวกันแยกกันไม่ออกใจกับขันธ์ห้าจึงเป็นอันเดียวกันแยกกันไม่ออกเพราะไม่สนใจจะแยกเห็นอะไรที่ไม่สนใจจะแยกเพราะไม่รู้วิธีจะแยกวิธีจะแยกวิธีจะคลี่คลายสิ่งนี้ให้ทราบตามความเป็นจริงของมันเมื่อมีสติปัญญาขึ้นมาโดยลำดับตามครูตามอาจารย์ที่ท่านแนะนำสั่งสอนและตามวิธีการที่เราเคยบำเพ็ญมาเราก็มีทางทราบได้โดยลำดับเพราะฉะนั้นเรื่องขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารอย่างนี้จึงไม่ใช่เป็นสิ่งที่เหลือวิสัยของสติปัญญาที่จะแยกแยะให้เห็นตามความจริงของมันตามที่มันมีจริงอยู่
โดยลำพังมันเองนอกแต่เราไปยึดถือมันเท่านั้นให้เห็นอาการเหล่านี้ได้อย่างชัดเจนว่าเป็นอาการหนึ่งเท่านั้นอันใดจะตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ตามธรรมชาติของมันเช่นรูปประขันของเรารูปประขันแสดงอาการผิดวิปริตผิดธรรมดาไปอย่างไรเช่นเจ็บที่นั้นปวดที่นี่ขึ้นมาเราก็ทราบว่ารูปขันธ์อันนี้มีความผิดปกติจึงสร้างทุกขเวทนาขึ้นมาจากความผิดปกติทั้งหมดนะการสร้างทุกขเวทนาขึ้นมาก็เป็นเรื่องของธาตุของขันธ์ที่เขาแสดงตัวของเขาต่างหากเราเป็นแต่เพียงผู้รับทราบความผิดปกติของร่างกายและความแสดงขึ้นแห่งทุกขเวทนามากน้อยไม่หลงไหลไปตามอาการของมันที่แสดงขึ้นจะเป็นทุกขเวทนามากน้อยเพียงไรก็ทราบชัดว่านั้นคือทุกขเวทนาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานะสัญญาจะสำคัญมั่นหมายว่าเราเจ็บที่ตรงไหนปวดที่ตรงไหนว่าอันไหนเป็นเรามันก็แก้กันด้วยปัญญาอีกเช่นเดียวกันสุดท้ายสังขารที่ปรุงขึ้นมาเจ็บที่นั่นที่นี่มันก็ไม่มีพิษมีสมสัญญาที่หมายว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันก็ไม่มีพิษมีสมเพราะสติปัญญาครอบหัวมันอยู่แล้วหรือวิญญาณก็เพียงรับทราบเท่านั้นมันก็ดับไปดับไปเวทนาที่มันปรากฏขึ้นมันก็มีทางที่จะดับไปของมันเช่นเดียวกันมันจะปรากฏขึ้นมากน้อยเพียงไรก็มีทางที่จะดับตามความปรากฏของมันซึ่งเป็นคู่กันเนี่ยสุดท้ายก็ทราบกันได้อย่างชัดเจนคือทั้งรูปทั้งเวทนาทั้งสัญญาทั้งสังขารทั้งวิญญาณอันเป็นอาการทั้งห้านี้ว่าเป็นสิ่งหนึ่งต่างหากจากใจที่เป็นธรรมชาติของตัวเองนี่แยกแยะกันได้เลยนะครับนี่คือการสร้างที่พึ่งสร้างหลักให้แก่จิตใจอันไหนที่เป็นสิ่งจอมปลอมจะมีมากน้อยเพียงไรแทรกสิงอยู่ภายในใจปัญญาสามารถแยกแยะคลี่คลายออกได้หมดโดยลำดับตามอำนาจของสติปัญญาที่มีกำลังไม่หยุดยั้งในการคลี่คลายในการแยกแยะสุดท้ายก็กระจายไปหมดไม่มีสิ่งใดที่จะแทรกถึงจิตใจได้แม้แต่จิตใช้เองซึ่งมีกิเลสอันสำคัญแทรกอยู่ภายในนั้นก็ยังสามารถทราบได้อีกไม่เพียงแต่ขันธ์ห้าซึ่งเป็นของหยาบๆเท่านี้แม้แต่จิตกิเลสที่ละเอียดที่สุดซึ่งไปนอนจมอยู่ภายในจิตไม่อาจที่จะมองเห็นตัวได้เลยปัญญาก็สามารถสอดแทรกแยกออกได้เป็นไม่มีอะไรเลยกระจายออกไปตามธรรมชาติของมันสติปัญญากันกรองออกให้หมดเหลือแต่จิตที่หมดจดบริสุทธิ์ล้วนๆนั่นแหละคือที่พึ่งของใจนั่นเองไม่มีอันใดที่จะเอกยิ่งไปกว่านี้แล้วพระพุทธเจ้าถึงทำขั้นเอกก็คือถึงทำขั้นนี้แหละขั้นที่ซักฟอกสิ่งที่จอมปลอมทั้งหลายเป็นมลทินทั้งหลายทั้งหยาบทั้งกลางทั้งละเอียดออกจากจิตใจโดยสิ้นเชิงไม่มีสิ่งใดนี่แหละคือที่พึ่งนั่นเองไม่มีที่พึ่งใดในโลกนี้จะเสมอเหมือนจิตที่ได้สร้างที่พึ่งของตนเองโดยหลักธรรมชาติไม่พึ่งอะไรทั้งนั้นเป็นที่พอใจเป็นที่พอตัวนี่แหละคือเมืองพอเมื่อถึงเมืองพอนี่แล้วไม่ต้องพึ่งอะไรส่วนธาตุขันธ์ก็พึ่งไปอาศัยกันไปตามการตามเวลาทั้งที่เราก็ทราบได้อย่างชัดเจนด้วยปัญญาของเราว่าอาศัยกันไปตามการตามเวลาเท่านั้นส่วนความดีของเราที่สร้างมามากน้อยเพียงไรตั้งแต่การให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนามารวมตัวเข้ามาสู่ที่จิตใจเป็นเครื่องแก้ไขสิ่งที่ไม่ดีงามสิ่งที่เป็นมลทินที่เรียกว่าบาปทั้งหลายออกหมดจากใจด้วยความดีทั้งหลายเหล่านั้นสุดท้ายก็เหลือแต่ความบริสุทธิ์ล้วนๆนะคำว่าบุญก็หมดปัญหาไปคำว่าบาปก็หมดปัญหาไปเพราะใจเลยแล้วจากคำว่าบุญซึ่งเป็นตัวสมมติอันหนึ่งในทางที่ดีและจากคำว่าบาปซึ่งเป็นตัวสมมติอันหนึ่งในทางที่ต่ำในทางที่ไม่ดีจิตหมุนตัวเป็นกลางเข้าถึงธรรมชาติที่กลางเรียกว่ามัชฌิมาในหลักธรรมชาติอันเป็นผลเกิดขึ้นมาจากมัชฌิมาปฏิปทาที่เป็นทางดำเนินนี่สุดท้ายกับปฏิปทาอันเป็นตัวเหตุมีสมาธิเป็นตัวก็ทรงจิตให้ถึงความบริสุทธิ์เป็นมัชฌิมาในหลักธรรมชาติของตนเป็นธรรมอันเอก
นี่คือที่พึ่งอันเอกซึ่งเกิดขึ้นได้หรือได้มาจากการประพฤติปฏิบัติธรรมมีศาสนาเป็นหลักอันใดภายในจิตใจเพราะฉะนั้นคนที่ถือศาสนากับคนไม่นับถือศาสนาคนปฏิบัติธรรมกับคนไม่ปฏิบัติธรรมจึงมีความผิดกันอยู่มากมายและได้เปรียบกันดังที่กล่าวมาขอให้ท่านพุทธศาสนิกชนบรรดาผู้เป็นลูกศิษย์ทั้งหลายได้นำไปพิจารณาเพื่อคลี่คลายสิ่งเหล่านี้ให้เห็นตามความจริงของตนคำว่าที่พึ่งไม่ว่าจะขั้นใดก็ตามอันเกิดจากคุณงามความดีจะเป็นสมบัติของท่านทั้งหลายที่ได้บำเพ็ญมาแล้วแต่ผู้เดียวไม่มีผู้ใดจะมาแบ่งสรรปันส่วนกันได้เป็นก็ตามตายก็ตามความดีอันนี้แหละจะเป็นเครื่องสนับสนุนให้เราไปเกิดในสถานที่ดีคติที่งามการแสดงธรรมก็ถึงมาสมควรจึงขอยุติเพียงเท่านี้เข้าใจไหม เข้าใจจ้ะค่ะ จะยังทำไม่ได้นะ ยากมากค่ะ มันยากก็ง่ายก็ไม่เป็นไรนะ มีแต่ทำมีแต่การทำเดินไปนะมันหนาวเหรอเนี่ยนะไม่เนี่ยคนนุ่มยังหนาวอยู่แล้ว เรื่องภาวนาเรื่องพุทโธว่าอนาปานสติรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกรู้ละเอียดก็ไม่ละเอียดการรู้ก็ที่สำคัญนะนี่กันเรียกว่าสตินะการรู้นะกำลังขึ้นกำลังออกนะพุทโธก็เหมือนกันเร็วก็ช้าละเอียดก็ไม่ละเอียดนี่ที่สำคัญนะการรู้เนาะแล้วนะแล้วความพยายามอยู่อะไรเห็นชิดออกนะจากพุทโธก็ลมหายใจเข้านะจึงกลับมานี่ความพยายามตรงกลางนะอันนี้ก็ดูมองดูนะลมหายใจเป็นยังไงลมหายใจเป็นยังไงพุทโธเป็นยังไงละเอียดก็ไม่ละเอียดก็ไม่สำคัญการรู้ก็มันสำคัญเข้าใจไหมและสำคัญอะไรที่จึงกลับมาเพราะว่าใจมันชอบไปโน่นนะแล้วสุดท้ายเคาะนะหลังจากนี้เมื่อใจสงบนะการพิจารณานะเมื่อกี้ก็ได้ยินนะแยกหลังกายออกจากจิตใจก็เอาห่วงเรื่องร่างกายตลอดเวลาเที่ยวหนาวเที่ยวร้อนเที่ยวอยู่เที่ยวอยู่นอนแล้วนะห่วงตลอดเวลาร่างกายก็เป็นร่างกายนะจิตใจก็เป็นจิตใจแยกออกมาพยายามไม่ใช่พยายามโน่นนะอยู่ที่นี่ความพยายามและเดินชันคอมก็เหมือนกันแล้วเดินชันคอมทางเดียวนะดูมองดูเวลายืนนะมองดูนะทางจุดนะทางจบเนี่ยทางนี้ก็อยู่กับพุทโธก็ลมหายใจเข้านะแล้วเดินกลับก็เหมือนกันทางนี้อันเดียวอยู่กับพุทโธลมหายใจนะเข้าใจไหมเราทำให้สมาธิรวดเร็วนะเราทำแบบนี้ไม่ใช่เดินสุ่มสี่สุ่มห้านะดูนี่โอ้สวยงามไม่สวยเนี่ยมองดูนี่มองดูโน้นก็มันไม่มีปัญหา ไม่ใช่สมาธิดูมองดู1 เมตรนะประมาณ1 เมตรนะเมื่อทางจบนะเดินกลับมานะโอเคทางนี้อันเดียวอยู่กับพุทโธลมหายใจเข้าลมหายใจออกเข้าใจใช้เวลาเป็นประโยชน์นะเดี๋ยวนี้กลับไปได้แล้วเดี๋ยวจะสอนภาษาอังกฤษหน่อยอยากฟังภาษาอังกฤษก็อยู่ต่อไปนะโคนวนอยากก็ไม่อยากก็ไม่เป็นไรนะมันมีแต่การทำ1 พุทโธนะ
นึกพุทโธก็ไม่อยากฮะลมหายใจเข้าลมหายใจออกก็ไม่อยากนะคิดเรื่องเวลาแล้วมันจะอยากเนี่ยฮะจะพุทโธอันเดียวก็ไม่อยากเท่าไหร่นึกพุทโธSo what I'm going to do with you? Other questions? ครับมี Where's my cloth? So, yeah. You come here to practice, yeah? Not to think about this, think about that, talk about this, talk about that. We want to stop the mind engine. The mind engine that constantly turns around, yeah? Goes here, goes there, goes, from one point to the next point, yeah? One thought, triggers the next thought and triggers a memory, and so on. We want to stop this mind engine to be completely quiet. Yeah? That is the first part. Yeah? That's called samadhi. Yeah? Yeah? The ability to turn the mind engine off. Yeah? To turn the engine, of thinking and memory off. Yeah? And what happens then? When it's off, we are happy. Yeah? And it's the first time, yeah? We don't want anything. We don't want to move, we don't want to think, we don't want anything at all. We're just happy, yeah, with the way things are. Yeah? Yeah? With our Buddha or with our breath, yeah? Because we still concentrate on the breath or on the Buddha, yeah? We're just happy, yeah? Until we come out. And then we see, when we come out of samadhi, we instantly see, I need this, I need that, this is not comfortable, it's cold, it's not, yeah. But when we're in samadhi, there's no cold. Just is the things as they are, yeah. Very simple. So why can't we do it? Yeah? Sometimes we are afraid, yeah. We are afraid to lose ourselves, yeah? And that is the interesting part. We lose ourselves. What do we lose? Huh? We lose the sense of self. So, samadhi, you can also call it, holiday from self. Yeah? See what is, the same as if you have kids, or if you have friends who constantly bother you, yeah?
I want this, I'm not happy about this, I'm not happy about that, You go into a room, close the door behind you, and then you don't hear anything, and there's nobody, who bothers you anymore. And that's the same thing when we go into samadhi. Nobody bothers you anymore. That's why we are happy and comfortable. Or peaceful, or whatever, The moment, thoughts and memories start, constantly bothers us. This is not correct, that is not correct. Am I doing my practice correct? This is a wrong thought. As long as I'm with the Buddha, I do my practice correctly. As long as I'm with the breath, I do my practice correctly. And whenever I bring the mind back from the thoughts, that is correctly practiced. Am I sitting correctly? Am I doing this correctly? This is the kilesas who try to disturb us. These are the little kids or our friends who constantly bother us. We don't pay attention to them, say, I'm not interested. Whatever you say, it's what you think, it's not what I am. We have to find, we have to understand, the Lord Buddha's teaching, the principle of anatta, the principle of anicca, that whatever arises will cease. It has nothing to do with us. When you look at the sky, and there's a cloud, it's not you. When you see a person, you think it's not you. When you see a thought, you think it's you. Why? You see it. Just like you see a person, or you see a sky, or you see a cloud. It comes and it goes. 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 So where's the problem? The problem is our attachment, because we think it's me, mine, and myself. The principle of anatta is it's not me, it's not mine, it's not myself. It doesn't belong to me. Whatever I can experience, cannot be me, because who is the one who experiences it? Get this clear. There's somebody, there's subject and object, dualistic. Subject knows about the object. If there's only the object, we don't know anything. So there has to be a subject. We have to watch something, we have to watch an object, no matter if it is a material object or immaterial object. The immaterial object is a thought. We can observe a thought. We can observe a feeling. How can we say this is my feeling? The feeling arises and ceases. The thought arises and ceases. And we see it, just like we watch in a cinema. We see a movie, but it's the same thing happens to us, We get attached to this person or that person. We think this is the good guy or this is the good girl and this is the bad guy. So we get attached, When he gets beaten up, we feel sorrow, we feel pain. Understand? And that's the same thing. We see a thought, a good thought, we feel happy. We see a bad thought, we feel unhappy. But it's not, it's just a thought. It's just like the movie in a theater. We feel happy when we see the scene, or we feel unhappy, or we feel sad when we see that scene. It is a very important principle, this principle of anatta. Or we can use the principle of anicca. Whatever arises, okay, it arises, it ceases, it goes, And for namakandas, they go very quickly, Thoughts, memories, feelings, consciousness, arise and quickly disappear. This body is a problem, We're stuck in this problem, We're stuck in this body, We think we are the body, The body is the body, Think of the body as your car. Whenever you need the car, you get in the car, turn it on and go wherever you want to. And when you don't need it, you get out of the car. The same with the body. The body is, it's a comfortable car, but we're stuck inside.
So when the Lord Buddha came, to this world, and saw this, I mean, he knocked on the windows of our car and said, "Get out! See that you're not the car. Get out of this body, and see the body is the body and the chitta is the chitta. And the chitta is just like the driver in the car, is the driver of the body, or of the five khandhas, And the five khandhas are Rupa, Vedana, Sanya, Sankhara, Vijnana, So the body, feeling, memory, association, thoughts, and consciousness. They have nothing to do with us. But our problem is our attachment to these things. We like these feelings or we dislike these feelings. One of the fetters, greed and hate. We like this thought and we dislike that thought. We like this memory and we dislike this memory. That's the problem, our attachment to this, our likes and dislikes. If you just be neutral, okay, feel, okay, go. Come. Just like in a movie, if you're not interested actually in the movie, the pictures are rolling by, all the sound is rolling by. But we are attached to it. And we have to get rid of the attachment with investigation. And we can only investigate, the things, when our mind is calm. When the mind is not calm, we cannot investigate because that is just thinking. Investigation is asking the right question. What is this body? Or what is dukkha vedana? What is painful feeling? We sit in meditation and after half an hour there is painful feeling. What is it? What is feeling? So the first thing is, we put it, there's a feeling, and then we can look at it, and then we can investigate it. Where is it? Where is it located actually? Oh, it's in my knee, because, and then instantly, the rectification comes, Oh, because I'm not sitting comfortable, Or I'm sitting, I'm straining my leg, I'm breaking my leg, Or, I'm breaking my back, or hurting my body, When you sit in the movie or when you watch movie or when you eat, for hours, you never think about that, But the moment you sit in meditation, you're instantly, this is not healthy, this is not healthy, this body posture is not healthy, I'm breaking my body, I'm breaking my legs, I'm hurting my knees, I'm ruining my knees, But when you do something that is interesting you, for the young people, when they sit on their smartphones, for hours, they never think about it. They never think about, oh, I'm hurting my body, oh, this is not comfortable, oh, I'm ruining my body. No, all what they do is ruining their sati, because that, they completely lose their sati. Look at the people, who constantly use smartphones, they have an attention span of 2 seconds. We try to have an attention span, of at least 15 minutes, That would be great, if it could be 15 minutes without any thought, without any memories coming in. Wow, that would be already quite an achievement, And then you could actually go in investigation. Well, what do we investigate normally? What do we investigate first? Is the dukkha vedana that comes with the body, If we sit for an hour and there's no dukkha vedana, then we sit for 2 hours, And if there's still no dukkha vedana or no painful feelings, then we sit for 3 hours, Until it comes, And then we look for it. Where is it, It suddenly appears, After 3 hours we sit, or after 2 hours we sit there, and it suddenly appears, in my knee, Okay, where is it? Where exactly is it in my knee? Is it in the skin? Is it the bones? Is it the flesh? Is it in the tendons? Is it in the muscle? And we look, we investigate it, and we can't find it, And when we come close to the truth, that the pain disappears and goes to someplace else. What kind of pain is that? Magic, But we fall for it.
We think, oh no, that is it, yeah? And we get up, yeah? So we will never get clever. We'll never get smart, when we always follow, follow our wishes, yeah? No, we have to investigate it, yeah? I mean, don't push it away, yeah? Don't hate it, yeah? Feel it. The first thing is we do with the feeling, we feel it, yeah? Let it go, let it seep in through the whole body. How is this, how does this feeling feel, actually, yeah? I mean, we feel this, pain, and then later on we feel something else, and then we can compare these two feelings, huh? And what do we see? There's not much difference. Huh? Our likes and dislikes makes it completely different world. If you like pain, and there are people, who love pain, yeah. The masochists, they love pain, yeah. I mean, we can't imagine it, And there are sadists, who love, to give pain, yeah. So what is pain? So it's not really something, to like or dislike, it's just something that happens, yeah, that appears, yeah, and tries, and the kilesas are constantly trying to distract us. They distract us from our Buddha or from our breath. Yeah. So once we can deal, with Dukkha Vedana, the next investigation is the investigation of the body. Yeah. Get out of the body, look at the body. Okay, that is the body, yeah, and who knows that this is the body? That's a chitta. It's the owner of the body. It's a driver of the body. Or it's a driver of the five khandhas. Yeah. Get it, cut it off, when you sit there, cut it off, piece by piece, all the 32 parts of the body, or, do it like whatever you think of it, yeah? Put it out in front of you. And when you put it out, you see it in front of you. Yeah? I mean, you cut off your hand and then you put it there and you see it. Yeah? And then you cut off the other hand and you see it. Yeah? And when you see it there, it's not there. It's not here anymore. Until all the body parts are out there. And then who sits there and watches the body part? And then we can ask, what body part is the body? I mean, it can be fun, yeah? And then we can assemble the body again, yeah? But we assemble it differently, yeah? I mean, we can put, we can put the legs, at the shoulders and the, the arms, at the hips, and think about it, is this a body? Yeah? Like most of the people, who have the brain between, between the legs, instead of, up in the head, yeah? You can do it all sorts of things. Yeah? It can be fun, this kind of investigation. So the question is, what is the body? Yeah? Is it this part? Is it that part? Or is it, is it the assembly of parts in the right order? Yeah? And who owns this body? Who is the driver of the body? Because you will realize when you sit in samadhi, there is no movement of the body. So if the chitta does not move, and the chitta does not move if there are no thoughts and no memories coming up, yeah? Then the chitta doesn't move, and then the body doesn't move. Yeah? And we can go even deeper in samadhi when we go into one point. Yeah? When the subject and object merges into one point. Yeah? It's called apanasamadhi, when everything disappears. The whole world, the whole universe disappears. It's not there anymore. Duality ends at that point. And then we know when we come back from this one-pointedness, we come back into duality, I mean, we are amazed, because we know it's all a delusion. It's all made up, it's all made up by our mind. Yeah? You are made up, you realize it, yeah? When you come out, when you stuck long enough into apanasamadhi. Who am I? What am I doing here? Yeah? I mean, these thoughts come, and with the thoughts come the memories, and after a while you realize who you are and what you are doing. Yeah. But before that, when you come out, when you've been there for a while, you don't know what is happening. Yeah. So you have to
reinvent yourself. I mean, this is why it is so amazing. That's why Wlung Tam my venerable teaching master, said, I mean, this is one of the wonders of meditation. This is a preview of Nibbana. When you come out, I mean, you see how this whole world is built up. And that is an insight, that shows you, that all the value, all the importance we give to the things around in this world, I mean, they have no really meaning. So do the body investigation, investigate the body until you feel the separation. I mean, just in the talk, I mean, you don't understand Thai, but just in the talk, you talked about it. I mean, I mean, getting to know the chitta is the chitta and the body is the body. So you can do it like this, or you can cut up the body, open it up, and see the loathsomeness of it. That is, reducing greed and hate. Seeing the loathsomeness of the body. I mean, I mean, think about, yourself, looking in a mirror without a skin. You find yourself interesting, you find yourself, adorable, You find yourself, I mean, very, very attractive, No. I mean, if you really see it, for the first time, I mean, you throw up, Wow, this is disgusting. And then when you look in the stomach, when you open up all these things, just like, I mean, I was working a lot with doctors, I mean, the moment, the first time, they open a corpse, I mean, there are two reactions. Some people throw up, other people just fall unconscious. They cannot see it because about our illusion about this body that's so nice, it's so beautiful. It's all, No, it gives us a lot of dukkha. We have to feed it, we have to house it. I mean, all these things, all these 5 khandhas. When we are born again as a human being, we have to train these 5 khandhas for how many years? 16, 18 years we have to train them. We have to train to walk, we have to train to talk, we have to train to read and to write, to think, Wow. It's a training, it's a robot. This body is a robot, and that's why we feel, because of our long training, and that's why we feel so attached to it. And we don't want anything anything happening to our robot, It's a biological robot, who has, who doesn't need, electricity, or other things, But it needs food. It needs food and water, Just like any machine needs, I mean, a car needs oil and water and gasoline, And air, So, our body does need these things, but they are natural. So I mean, ask yourself when you're calm, what is our attachment to the body? What is the body? I mean, when you get out of the body, you're still there. It's a vehicle, that gives us a lot of opportunities, I mean, no matter what, I mean, be it art, be it science, be it this or that, we create and create and create, No matter if it is art or science, we create, and then these things that we create fall apart. And we have to create them again, and then they fall apart again. Look at these centuries, or millennium, of years, past, what all these people have created, it's all gone. Most of it is gone. Only a few things remain. So in the next life we have to create it again. We have to create our profession, we have to create our house, we have to create our wealth, we have to create our memories, and all these things. Because the moment we die, everything is gone. And we do this for over and over and over again.
we are born and then we die and we're born again and die again and born again and die again. And how many millions or trillions of life have we already lived? How often, yeah? How often have we been born as a human being, yeah? I mean, there are 31 realms of it, yeah? Sometimes we've been in heaven, you know, I mean, spaced out, yeah? Sometimes we are in hell, you know, I mean, lots of dukkha, yeah? Lots of pain, yeah? But then we come back, you know, in the human realm, and then we work and work and work, yeah? This life, you know, being a teacher. The next life we train again to be a teacher. Or this life to be an engineer. Next life we train again to be an engineer. Or a doctor. Or an artist. Or what? Because everything is anicca. Everything falls apart. All our creation falls apart. Like our memories, our dreams fall apart. Our dreams have changed. What we think we are now, 20 years ago, I mean, we're completely different from now. So these things are not, yeah, they are not stable. There's nothing, you know, that is fixed. Yeah. We think we are, you know, but what are we? Huh? How is that, you know, what I think now, different from what I thought 5 years ago? Huh? Has changed. Yeah? It has changed. Yeah? So, who are we? Yeah? That's an interesting question. Yeah? We are simply of, you know, our thoughts and memories, you know, body and, you know, feelings. Yeah? That is what we are attached to, and that's why we have to investigate these things, to see them as they are, to see them as dukkha. Yeah? We have to look after this body, it's dukkha. It's a lot of dukkha. Huh? We have to feed it, we have to house it, we have to clothe it. And when it becomes sick now it's the time, you know, to become sick, you know, to get a cold, yeah, and so on. We have to, you know, to find some medicine to cure it, yeah. Constantly, yeah. I mean, constantly worry about this body, yeah. The body is the body, you know, and the chitta is the chitta, the owner, yeah. It's like with the car, you know, we worry about the car, yeah. I mean, does it last, you know? I mean, how much gas do I need to fill in, you know, to get to here, to there? Huh? Is the tire, you know, I mean, okay, you know, and so on, and so on. Yeah? Is there enough oil here, or whatever? Yeah? It's the same thing with this body. Yeah? And when we're in samadhi, we don't need it, you know? I mean, the body can actually relax. Yeah? So when we are sick, for instance, you know, I mean, if we go into samadhi, the body has regenerative, you know, I mean, power. Yeah? If you don't use it, you know, it can regenerate itself. Yeah? So I understand that. Yeah? First, you know, the first thing, you know, I mean, is samadhi. Yeah? I mean, knowing. Yeah? Knowing that the Buddha goes in, knowing that the Buddha goes out, knowing that the breath goes in, knowing that the breath is out, yeah? Knowing that the breath is short, knowing that the breath is long. Not making the breath to our wishes, yeah, but just knowing how the breath is. This knowing nature is the sati, yeah. Is this awareness, yeah? We are aware of the breath, we are aware of the feeling, we are aware of the thought, we are aware of, yeah, of memories, you know, coming up and going out. Then we can, you know, use the principle of duality of subject and object, yeah? And we can, you know, we can analyze the object, we can investigate the object. But if we think we are this feeling, then it's over. There's nothing to be investigated, because we cannot investigate ourselves. Yeah? So you have to separate it out, you know, with anicca. Huh? Whatever I experience, whatever I can see, it's not me, it's not mine, it's not myself, it doesn't belong to me. Yeah? It's something, it's a phenomena, yeah? That appears, you know, that arises and ceases. Yeah? And sometimes, you know, and later on we can investigate the cause for it to arise. Yeah? And once we find the cause for it to arise, I mean, we can remove that cause and then it doesn't arise anymore. For instance, you know, for greed and hate, we can remove, you know, the cause for greed and hate to arise, yeah?
through investigation of the body, yeah, seeing the body as the body, you know, I mean, then we can erase the cause for greed and hate or right. Interesting, yeah. Or our attachment to the body, yeah? Seeing that the body is not so, yeah? We can erase, you know, the cause for a lot of troubles, for a lot of concerns, yeah. But first of all, we have to investigate it, yeah. We have to see things as they are, yeah? Not as we wish to see them. Okay, that is enough for today. Yeah, if you have any questions, yeah, you can ask them. One thought. Yeah. Can we do body investigation while walking? Yeah. I was doing that, you know, I mean, I was throwing my body, yeah, all parts of the body outside of one side, you know, the other, you know, on the other side, on the way back, I was gathering them up again, yeah. It's fun, yeah. I mean, use them intuitively, yeah. Mm-hmm. And also a good thing is, you know, I mean, if you're really restless, just to listen to a talk. I mean, Wlong TามHá just explained how to listen to a talk. Yeah, you listen to the talk without thinking about what is said. You just listen to the words, you know, seeping into your heart. You really don't want to understand what he's talking about, but you want to know what he's talking. Yeah. So you want just to listen to the words, not to the meaning that you put into it. So that is very helpful. I mean, Wlong Tám Há, that is the only thing he really allowed, you know. I mean, his talks, you know, were on tapes and cassettes, you know, so we constantly listened to his talks, yeah. He didn't allow a library, he didn't allow books, you know, he didn't want us to read, yeah. Because reading constantly, you know, I mean, turns on our memories, you know, our thoughts, yeah. He didn't want that, yeah. So, but, you know, listening to a talk, I mean, that is perfectly fine. Okay? More questions? Yeah? Can you maybe explain the difference between an experience of session jhanas in general, and what's the difference between like an experience of a jnana and a jhana, because they're often talked about in the same way, of peace and tranquility? Do you mean jhana or samadhi or what? The experience of jhanas, like the four jhanas, and experience of jnana, of insight. There are like 12 jhanas. I mean, the jhanas and jnanas have nothing to do with each other. Yes, but the experiences, they talk about the experiences in the same way, of experiencing peace and tranquility while going through a jnana and going through a jhana. I don't know where you picked it up. Well, where am I wrong? Yes. I mean, if you have I understand that jnanas are impermanent also, so you can have an experience of jnana, and with that you can have an experience of peace and tranquility, of like things arising and passing away. Yeah, I mean, an experience is an experience, you know, and the experience comes with the jhanas or comes with samadhi, yeah? With the jhanas, you know, I mean, especially, you know, with the arupa jhanas, you know, there is an insight, one insight. The first time you enter this jhana, there is one insight coming, and that's it. The second time you enter the jhana, there is no insight coming, yeah? Because you already know, yeah? But in general, there is insight, there is the process of vipassana when you do the investigation, and they talk about those. Don't mix this up. Vipassana is investigation, yes. And samadhi is samadhi. Samadhi is calm meditation or samatha, yeah. That's why we don't mix it up, yeah. When we do samatha, we do samatha, and when we do investigation, we do investigation, and when we do investigation, insight might come, yeah. And each time
he also explained that just now. I mean, each time the insight becomes deeper. So when we take out the body and see the body, it's an insight, yeah. But the insight is not strong enough, yeah. So we do it 100 times, and each time we do it, the insight gets stronger, yeah. This detachment gets stronger, yeah, until it really shuts off, yeah. So that's why we have to do the same kind of investigation 1,000 or maybe 1,000,000 times, before it really cuts off, yeah. But again, there are like usually pleasant feelings that come with this or that experience, and which I have. That's why I'm asking. Yeah, but then you have to explain. explain. I'm not sure if the feeling comes from the inside or the feeling comes from the or it's a feeling that originated in a jhana, in the concentration that I had during the meditation before. Yeah. I mean, the jhanas do have some feelings, but even samadhi has some feelings, yeah? I mean, you feel joy, or you feel calm, or you feel quietude, yeah? Or you just feel happy. That is the result of our practice, yeah? And that can happen, if you do samadhi, or it can happen, if you do jhana, yeah? But it can happen during insight as well, and sort of... Yeah, but then you mix it up. Okay, that's what I'm asking about the difference. I mean, if you do insight meditation, and insight gives you an insight, and there's normally no feeling. But what for a lot of people happens is, when they do investigation of the body or do, and get an insight, they actually switch to samadhi, and you shouldn't do that. Okay. An insight is an insight, and samatha is samatha, or samadhi is samadhi, Normally, if you really get an insight, if you do investigation really deep enough, the insight doesn't hit while you do the investigation. When you come out of your meditation, then the insight really hits you. When I come out of samadhi. Yeah, when you come out of the investigation, out of your meditation. You just do investigation, you see something profound. But at that moment you see it profound, it doesn't hit you. You stop your meditation and suddenly, boom, I mean, it's just like, like a lightning, So that's the progress. You should start with samadhi, then switch to investigation. Yeah, but from that you might go into insight. Investigation leads to insight, but not every time. I mean, you can work on investigation for years and no insight is coming. But you should start with samadhi to facilitate better investigation. Yes. And investigation is always asking questions. What is a feeling? How does it feel like? Where is it located? What is the body? When I put the body apart, how does this object, of the body, or how this organ of the body differentiate itself from the other organ? That is what investigation is. We ask the question and the chitta answers us. Because the chitta already knows everything. But, because we are not calm, we don't see it. And if we are not calm, the answers come from the kilesa, from our understanding of the world. And that doesn't lead to insight. That just leads to more knowledge that we have to get rid of. It's not easy, So, and we never mix up, samatha with investigation. When we do investigation, we concentrate and sit down, okay, now I want to do investigation for half an hour, and I don't want to switch to samatha. When I do samatha, I said, oh, now I want to do samatha, for 1 hour, 2 hours, or 3 hours,
when I get calm out of it, then okay, now finish samatha, now I do investigation. About that, actually, it's a bit hard because That's why we have to do it. If you put an alarm and you stop your No. samadhi at 1 hour, then it ruins your samadhi. No. The investigation is. What I mean is, now I'm doing samatha and do nothing else, and then I stop samatha, and then I can do investigation. But a lot of people, mix it up, now my mind is calm, now I do investigation, and then they switch it and they don't know what is what. They think they are in samatha and then suddenly in investigation, then they switch back to samatha. You don't get any good results from it. Just say, okay, now it is samatha, and when you finish with samatha, okay, now end of samatha, now it's investigation. But only if your mind is calm enough, Okay? So, more questions? Then, why don't you read the questions? มีคำถามไหม เข้าใจอังกฤษนิดหน่อยแล้ว จิตรวมหมายถึงอะไรคะหลวงพ่อ จิตร่วม the chitta that is in samadhi จิตนั้นเป็นสมาธิและความรู้ก็มันรวมแล้วมันมีหลายแบบนะในสมาธิก็มันรวมแล้วนะแต่ในอัปปนาสมาธิเวลามันความรู้มันล้วนๆนะเมื่อไม่มีทั้งโลกนะนี่มันรวมด้วย หลวงพ่อแล้วเวลานั่งสมาธิไปเรื่อยๆแล้วมันเงียบไปเลยมันหายไปเลยไม่ใช่อะไรหายไปเลยคือนั่งสมาธิใช่ไหมคะแล้วก็มันก็เงียบไปเลยใช่เงียบอยู่แต่ต้องอยู่กับพุทโธก็อยู่กับลมหายใจถ้ารู้สึกอีกทีใช่มันของเรานะมันเงียบอยู่มันอยู่กับความเงียบแล้วมันไม่ใช่ภาวนานะไม่ใช่จิตภาวนาจิตภาวนาต้องอยู่กับพุทโธก็อยู่กับลมหายใจรู้ลมหายใจก็รู้พุทโธนะมันความเงียบก็อยู่ต่างหากนะแต่ยิ่งอยู่กับพุทโธยิ่งความเงียบมันขึ้นนะ มันดีขึ้นนะมันละเอียดกว่านะเมื่อทำลุ่มนะเมื่อทำมันจะลุ่มจะลึกกว่านะแต่เมื่อยุบนะบูบนั้นมันจะขึ้นนะก็มันสมาธินะมันเข้าสู่สมาธินะมันอยู่กับพุทโธนะเมื่อกับพุทโธก็ลมหายใจเข้านะยิ่งอยู่นะยิ่งไม่มีความคิดยิ่งไม่มีความช้ำขึ้นมานะและความเงียบความสงบนะความร่วมนะมันจะขึ้นมันลึกนะมันลึกกว่านะจะต้องอยู่กับพุทโธถึงลมหายใจหยุดนะมันจะต้องเข้านูไม่ใช่ความไม่ใช่นะมันหายไปนี่มันไม่ใช่หายไปนะเมื่อหายไปแปลว่านะมันความสนใจก็หายไปนะก็คือแรกๆมันพุทโธใช่ไหมพอพุทโธไปเรื่อยๆแล้วมันหายไปใช่มันหายไปนี่แปลว่าความสนใจของเรามันหายไปมันก็ต้องตึงกลับมานะเบื่อเดี๋ยวอยู่กับความเงียบดีกว่านะและสุดท้ายก็ความเงียบก็หายไปเพราะว่าของเราไม่อยู่กับพุทโธแล้วมันก็ไม่ได้คิดอะไรด้วยนะของเราคิดก็ไม่ได้คิดแต่มันความคิดอยู่ข้างล่างนะอยู่เบื้องหลังนะยังมีอยู่โอเคOkay. So, how many questions? Okay. Let's start. I'm planning to raise cattle for milk and sheep
most people meet, being the follower of the Buddha's teaching, what are the consequences? I mean, if he doesn't kill the sheep, the consequences are not as severe. Yeah? But if he raises them for meat, I mean, it's not good karma. I mean, if he raises cows for milk, that's perfectly fine. Yeah. If he raises sheep for wool, perfectly fine. Yeah. But if he raises, a sheep for selling, to a butcher, I mean, that's not good karma. It's not the same as killing the sheep, but it's just not good karma. When a person who uses insight, such as listening to a talk and attains sotipanna while hearing the talk, since these people didn't go through deep meditative state at that moment, does that mean that the mind's eye glimpses nibbana for an instant and then just goes back to normal mode? Is that how the experience of nibbana arises and stages of awakening are attained for those who use purely contemplation and insight? I mean, that depends on so many factors. Yeah? A person who has practiced samadhi and practiced investigation for hundreds of lifetimes. Yeah, I mean, he just needs to hear something like Sariputta or Moggallana. They just need to hear one sentence and then they realize it because of their previous work. Yeah. So I forget about it, please. So, when I say this to other people, they question if this is depression or my natural understanding. How can you know which is which? If a person understands the hamster wheel and doesn't look eager to find love and work, etc., at what point is this depression or correct understanding? It can be correct understanding if he practices. Yeah? If he is practicing towards a path, I mean, if he does meditation and investigation, if he does samatha and investigation, then he's on the right path. What other people think about us, I mean, it's their problem, it's not us. Yeah? And however they categorize us, I mean, it's their categorization, not us. Yeah? But I mean, he has to look at himself. Is he really depressed or not? Yeah? I mean, when we are depressed, we don't want to do anything, and that is not good. Yeah? I mean, when we are just, fed up with the hamster wheel and try as much as possible to get out of the hamster wheel through sila, samadhi, and panya, I mean, there's nothing wrong with it. It is actually the correct path. This other one is Good. Not And you can't even find the gist of it, huh? not really. Okay. I'm asking to read. What? Reading something. Yeah. Ask the person to cut it down. Yeah. Okay, so we'll stop, yeah? Go back to our practice, yeah? Leia bơ, nè. Put it. ลมหายใจเข้าลมหายใจออก The Zoom session will be on Saturday, yeah? Afternoon, 5 p.m.
I will let you know. จะกลับวันไหน 25อ๋อโอเคเป็นวันจันทร์หรือวันอังคารเหรอวันที่วันอังคารนะปีไหน เดือนไหนวันอังคารเดือนไหน เดี๋ยวว่าใหม่ค่ะเดี๋ยวว่าใหม่ Now it hurt. Only after. So the two, where are the two from Vietnam? There's one. Huh? The other is already gone. How much do you understand English? I can understand English. I think the other Vietnamese just did because of his English. What? The other Vietnamese man didn't